Был Баязит майҙаны. Һәм тегендә Баязит мәсете бар. Һәм уның артында еще Баязит башняһы бар. Баязит икенсе исеменән исемен алған. Баязит икенсе ул теге Мехмед Завоеватель тигән булған. Шул Константинопольды алған, шуның улы инде. Был Осман дәүләтен тағы ла нығыта. Һәм шундай мәсеттәр төҙөй, шундай майҙан эшләй. 1500-1506 йылда. Тегендә янында бының был яҡта инде ни Гранд Базар. Элек бында римляннарҙың майҙаны, үгеҙҙәр майҙаны булған. Үгеҙҙәр майҙанына Баязит төҙөткән мәсет инде. Шу һәм бер ҡыҙыҡ факт шулай уҡ яһүдләрҙе Испаниядан ҡыуып сығара башлағас, Испаниядан ни бит Гранадский халифат булған бит инде. Һәм яһүдләрҙе, еврейҙәрҙе ҡыуып сығара башлайҙар. Һәм ул еврейҙәрҙе бында алып килгән. Һәм бөтөн Осман империяһы буйлап уларҙы ерләштергән. Шундай бик ҡыҙыҡ ни бар. Шундай факт бар тарихта. Ни өсөн улай иткән, мин белмәйем. Бәлки, мин уйлайым, аҡса түләгәндәрҙер инде күп итеп һәм тағы ниндәйҙер ниндәйҙер гарантиялар биргәндәр микән, ниндәйҙер. Ләкин иң ҡыҙығы, нишләп ул мосолмандарҙы унан сығармаған? Сөнки теге крестовый поход ваҡытында унда бөтөн мосолмандарҙы бик ныҡ ыҙалайҙар. Испанияны алғас һәм мосолмандарҙан теге издеваться итәләр ныҡлы. Һәм хат бөтөрәләр. Хәҙерге ваҡытта бына Испанияла мосолмандар юҡ бит инде, шул крестовый поход арҡаһында. А еврейҙәрҙе сығарған. Ни өсөн улай? Аны хәҙер беҙ белмәйбеҙ. Весь уларҙы теге кәмәләргә тотороп алып киткәндәр. Бик ҡыҙыҡ. Минең һөйләгәндәрем ишетелде микән? Әҙерәк ел бында. Миңа микрофон алырға тура килер ул. Ел булһын. Әйткәндәй, бында Стамбул университеты шулай уҡ был урында урынлашҡан. Шундай алғанмын. Баязит Дәүләт китапханасы, китапхана Стамбул университеты. Бында ике өс корпусы бар уның. Баязит башняһына үткәрмәнеләр, сөнки Стамбул университеты аша үтергә кәрәк, ләкин бында индермәнеләр. Башня. Инеп булманы инде унда ябыҡ бөтөн яҡтан. Али Паша мәсете 1400 йылға төҙөлгән боронғо мәсет. Ben de geleceğim, yardım edeceğim. Бында ҡайҙалыр уҡсылар өсөн, мәргәнселәр өсөн магазин бар. Шуны ҡарап китергә тигәйнем. Мына шунда булырға тейеш. Уҡсылар. Бында Стамбул университетының әҙәбиәт факультеты.